Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mutatseka dzulo malo tija malonda maso maofesi amene ali ndi ngongole kuti apereke kuno kukhaso. Mafuna tidziwe kuti kufika panopa ndi angati ati ndi amene apereka ngongole imeneyo. I think pali anthu ambiri omwe abwera kuzapereka ngongole zawo kuno kukhaso. And there is a big improvement. Unaona sozo kuti ena anapeleka popaje. Kumaso utaona Malawi House apanga commitment yawo. Ndikuzoona so kuti kuja kwa lero tawasibulira kuti aonetsa kuti aperekapo ndona. Pofika pano ngati konsolo mwatolera ndalama zona zingati kuntchito imene. Pakati pano sindingakuzifika kuti zina zikubwera nene koma by the end of today andipasa report. Ndiponso ndikuza ndawa zindatolera zakuti zakuti. Amalawi nkufuna kudziwa makamaka okhala mu mzinda wa Blantyre kuti kodi phindu la zimene mukuchita zinthu chani. Mungofuna kungoti mukutseka maofesi a anthu mungezepo ndalama mufuna mtani makamaka. Phindu lomwe tikupangira zimenezi ndi kufuna mzinda wathu kuti ukhale wamoyo komanso ukhale ndi zitukuko zosiyanasiyana. Ukuziwa kuti boma linapereka mphamvu kwa anthu. So many Blantyre City Council ili njira zomwe ngapezere ndalama kupanga zitukuko pa yokha ngati Blantyre City Council. Chimwene wanga ukawanisisa Blantyre zinthu zambiri zinaoneka wapanga ndipera. Anthu akudandaula kuti zapoti misewu yambiri ndiyokumbika kumbika. Ndiyeni kufuna misewu imene isiyo kukhala yokumbika ikhale yabwinobwino. Zonse zikufunika ndalama. Ndiye pa ndalama zimenezi zitithandiza kuti tipite ntchito zimenezi. Ukuzoona imene misewu mu simopentedwa mu highway simukuoneka bwinobwino. Modumphirana simukuoneka bwinobwino. Zonse zikufuata konse zinamunazo. So makudziwa zoti anye ndalama ndi Blantyre City Council. Tibwera izi tangoyamba tibwera maonaso zoti kupanga exercise tinakumanaso ndi nyamata wina omwe amapanga ntchito yake yogulitsa magalimoto yogulitsa zinthu za magalimoto omwe amayimisa magalimoto ake mwisi. Ine ngati mfumu kwazulo tinasiya zomwe amalampulazo koma onse omwe amapanga business omwe amayimisa magalimoto mwisi malocation mu akali ochenjera chifukwa ndikubwera ndi operation imene yochotsa magalimoto onse ndiyena asalidandawule ya chifukwa mwina ndikuwapasa mpando kuti achotse okha koma ife tikapita kuti tikachotsa zosakhala bwino. Chifukwa ndikufuna kuti kani misewu yakonzedwa izioneka bwino osati wina atenge zimagalimoto zake scraps zake kapena atenge matraki palina aso ali ndi matraki analowa ma location omwe matraki awo sangakwane kulowa kupanda ndi amazitenga ziza kumazimisa msewu. Blantyre muno zimenezo akafune kutali kukolowesa magalimoto awo osati mtawuni. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.